My dog. My dog is so cute. She is trying to take the ball. Now we should take the ball and catch it. Give us the ball, Oscar. Give us the ball. Wow, give us the ball. Give us the ball. We need the ball, Oscar. We need the ball. We need the ball. We want to have the ball. Det er altså et værre tovværk. Kaste fra mig. Kan jeg også smide bolden? Og så havde jeg jo hægtet på min arm. Og så skulle jeg jo have fat i løden, og så trække den igen. Så var der sgu næsten. Der var faktisk ikke. Jeg stod bare og sagde, min arm. You're so good to edit. Til sidst var jeg jo bare hive ud og Give us the ball, Oscar. Give us the ball. Until we catch it. Skal vi gå ind og hilse på jer? Catch it when we fold. Tak. Right? Tak. Yes, there. Oscar, come here. Come here, Oscar. Come here. Wait. Come here, Oscar. Come here. Oscar.